Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфты службӕ райсом сараздзӕн сӕрмагонд акци, йӕ ном Дӕ хӕсты тыххӕй базон. Горӕты цӕрджытӕн фадат уыдзӕн сӕ хӕсты тыххӕй бӕлвырд информаци райсын. Бӕрӕгбоны ӕмӕ улӕфӕн бонты агъоммӕ ацы мадзал нымайынц уӕлдайдӕр ахсджиагыл. Цавӕр нысаниуӕг ма ис ацы акцийӕн, уый тыххӕй ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм йӕ амидингӕнӕгимӕ, Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфты разамынды пресс-секретарь Токаты Мӕдинӕ абон у нӕ студийы уазӕг. Дӕ изӕр хорз, Мӕдинӕ. Изӕр хорз. Мӕдинӕ, радзур ма нын, райсом цы акци сараздзыстут, уый тыххӕй бӕлвырддӕр. О, цалдӕр ныхасы загътай ма. Райсом, 26 апрелы, нӕ пъырыстыфты службӕ ӕххӕст кӕны иумӕйаг акци, кӕй хонӕм, Уӕрӕсейы иумӕйаг акци «Базон дӕ хӕстӕ, хӕсджын дӕ ӕви нӕ, уый». Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ райсом цалдӕр ран ӕвӕрд ӕрцӕудзысты бӕрӕг бынӕттӕ, кӕм адӕймагӕн йӕ бон спайда кӕнын уыдзӕни хӕсдар ӕви нӕ, стӕй цы фарстатӕ йӕм уыдзӕн мах куыст мидӕг, уымӕ гӕсгӕ мӕн бӕлвырд дзуапптӕ ратдзыстӕм. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ дӕс сахатӕй 13 сахатмӕ Штыбы фӕзы фӕндӕгты ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы кусджытимӕ ацӕудзысты иумӕйаг рейдтӕ кӕй хонӕм, уыдон. Рейдты мидӕг мидис у уый, ӕмӕ ивар чи нӕ виды, стӕй ӕндӕр ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ хӕсджын чи у, ахӕм хӕдтулгӕты хицӕутты сбӕрӕг кӕнын. Стӕй нӕ цӕрджытӕн йӕ фарстатимӕ нӕм чи рбауайа, уыдонӕн бӕлвырд радзурдзыстӕм уый, ӕмӕ абон ис онлайн-сервистӕ, кӕмӕй тынг ахсджиаг у пайда кӕнын. Цыфӕнды рӕстӕг дӕр дӕ базонӕн у уый, ӕмӕ хӕс дарыс ӕви нӕй. Уый у нӕ акцийӕн йӕ лӕмбынӕг фарстатӕ, афтӕ зӕгъӕн ис. Дарддӕр 13 сахатӕй 16 сахатмӕ базарадон центр столицӕй дӕр ӕвӕрд уыдзӕни ахӕм бӕрӕг бынат, зӕгъгӕ. 16 сахатӕй та ӕвдӕсӕм сахатмӕ ӕфсӕнвӕндагон вокзалы агъуысты. Чи нӕ фена райсом уыцафон уыцы бынӕтты чи архайа, табуафси, хонӕм уӕ, ӕрбауайут, базонут, хӕс дарут ӕви нӕ, стӕй уыцы фарста рӕвдздӕр алыг кӕнын куыд уа уӕ бон, уый тыххӕй ӕмӕ тагъд улӕфӕны бӕрӕгбоны бонтӕ уыдзысты, стӕй сӕрдӕр, сӕрдмӕ дӕр бирӕ нал хъӕуы нӕ, мӕ чидӕр йе зӕгъӕм фӕсарӕнтӕм цӕуы. Мӕ ис ахӕм фарста, мӕ адӕймаг хӕс куы дара, уӕд йӕ бон фӕсарӕнтӕм ацӕуын нӕ уыдзӕн, фӕстӕмӕ йӕ раздӕхдзысты. Йе зӕгъӕм, адӕймаг хӕс 30 000 сомӕй фылдӕр куы дара, уӕд йӕ бон фӕсарӕнтӕм ацӕуын нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ ис ахӕм ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕ, 10 000-ы куы дара адӕймаг хӕс, уӕддӕр йӕ бон ацӕуын нӕу фӕсарӕнтӕм. Уый у пъырыстыфӕн йӕ куыст, цӕмӕй адӕймаг, кӕй куыдӕй зӕгъӕм, афоныл йӕ хӕстӕ бафида ӕмӕ йӕхицӕн зындзинад ма кӕна, зӕгъгӕ. Мӕ нӕ акци мидӕг дӕр уый тыххӕй ис. Мӕн фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ онлайн-сервистӕ абон сты тынг ӕнцон пайда кӕнынмӕ. Ер зӕгъӕм, нӕ официалон сайты ис ахӕм хайд «Банк данных исполнительных производств». Адӕймаг дзы йӕ мыггаг, йӕ ном куы ныффысса, уӕд дзы сбӕрӕг вӕййы. Йӕ ӕххӕстгӕнинаг хъуыддаг кӕцы пъырыстыфты районы ис, стӕй пъырыстыфӕн йӕ мыггаг, йӕ адрис, йӕ телефон. Мӕ адӕймагӕн йӕ бон у бадзурын, базонын, ӕрбауайын ӕмӕ кӕмӕй хӕс дарын, уый дӕр базонын. Уый у тынг ӕнцон, стӕй дзы бирӕ рӕстӕг дӕр нӕ цӕуы уымӕ гӕсгӕ. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ ис абон мобилон уӕлӕмхасӕн ФССП, зӕгъгӕ, уымӕй дӕр пайда кӕнын у тынг ӕнцон. Мӕмӕ чи хъусы, уыцы адӕм сидын уӕм, уыцы мобилон уӕлӕмхасӕн сбӕрӕг кӕнут. Мӕ уый дӕр уын цыфӕнды афоны дӕр базонын уыдзӕни, хӕс дарыс ӕви нӕ, кӕннод де мбӕлтты, кӕннод дӕ бинонты сбӕрӕг кӕнын, уый. Вӕййы афтӕ ӕмӕ адӕймагӕй фӕзоны, о, хӕс донӕн нӕ бафыста, кӕннод ӕндӕр цӕмӕйдӕр хӕс дары, фӕлӕ йӕ ферох и. Мӕ раст зӕгъгӕ, йе рцӕмӕн цыдӕр зиндзинады ма бахауа, уымӕ гӕсгӕ афоныл фидут, уыимӕ сиду адӕмӕн, афоныл фидут уӕ хӕстӕ, уыцы фарста афоныл лыг кӕнут ӕмӕ зын уавӕры ма бахауӕд. Ермадина, фылдӕр та цавӕр хӕстӕ дарынц адӕм? Уый тыххӕй ис информаци? Уӕдӕ ерунӕй зӕгъдзынӕн, фылдӕр ер афтӕ дӕнцӕг уын куы радтон, уӕд фыццӕгӕм апрелмӕ нӕ службӕмӕ 60 000 ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕ уыдысты, ивар чи нӕ фиды, уыцы хӕсджынтӕ. Ирӕй ахъуыды кӕнут, нӕ шофыртӕ цы цыт кӕнынц, зӕгъгӕ, нӕ, ма уыйбӕрц ивартӕ нӕм кӕй ӕрбахаудысты 60 000-ӕй фылдӕр. Стӕй алименттӕ дӕр. Ер, зӕгъӕм, 160 милуанӕй фылдӕр абон дарынц алименттӕй нӕ хӕсджынтӕ. Иннӕ кредиттӕ дӕр, зӕгъай, стӕй ЖКХ-йы рӕстӕй куы зӕгъон, уыдонӕй дӕр пайда чи кӕны ӕмӕ афоныл хӕстӕн чи нӕ фиды, уыцы гӕххӕттытӕ дӕр нӕм гыццыл не сты. Ермадина, уыцы мадзӕлттӕ хӕс кӕныныл нырма уал акциты хуызы архайут, фӕлӕ йӕ, зӕгъӕм, хӕс нӕ фиды адӕймаг цасдӕр рӕстӕджы. Йӕ ныхмӕ цы цавӕр мадзал скӕнут? Пъырыстыфты закъонмӕ гӕсгӕ ныр, зӕгъӕм, стӕй адӕм цӕй тыххӕй фылдӕр фӕтыхсынц мӕ сӕ фарстатимӕ ӕрбацӕуынц. Фыццагӕй фыццаг загътон, фӕсарӕнтӕм сӕ бон ацӕуын нӕ. Стӕй ер адӕймагӕн картӕтӕ кӕй хонӕм, нӕ кредиты картӕтӕ, кӕннод йӕ мызд кӕдӕм ис, уыцы картӕйы пъырыстыфӕн дӕр у йӕ бон сывӕрын ограничение, уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, цӕмӕ мӕ иуылдӕр бамбарой. Стӕй ер, зӕгъӕм, хӕс адӕймаг куы нӕ фида, ӕмӕ пъырыстыф куы сбӕрӕг кӕны, ис ӕм хӕдзар, ис ӕм цыдӕр хӕдзары, ерем, зӕгъӕм, пайда кӕныны техникӕ, ӕндӕр уыдонӕн дӕр йӕ бон у сывӕрын арест, уый дӕр уырыссагау зӕгъын, цӕмӕн мӕ бамбарой, уый тыххӕй. Уыдон сты закъонмӕ гӕсгӕ пъырыстыфӕн йӕ сӕйраг куысты фарстатӕ. Ирӕ афтӕ куы зӕгъон, уӕд мӕ вӕййы адӕммӕ фӕтыхсынц, фӕдзурынц, раст уый раст нӕу, уый закъонмӕ гӕсгӕ раст нӕу, зӕгъгӕ, закъон алцыдӕр фыст и. Мӕ Ерӕй куы зӕгъон, уӕд адӕм дӕр закъӕттӕ тӕккӕ хорз зонынц, фӕлӕ уӕддӕр райдайынц махимӕ быхсын мах куыстмӕ мидӕг дӕр. Сӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, сӕ рох. Ер акциты тыххӕй радзырдтай, ноджы цавӕр мадзӕлттӕй ма ӕххӕст кӕнут уӕ куыст? Зӕгъдзынӕн ӕй, алы бон дӕр къуыри иу хатт, дыууӕ хатты дӕр рейдтӕ нӕм вӕййы. Цы юридикон цӕсгӕмттӕ нӕм и, сӕ ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ уыдонимӕ рейдты архайӕм. Алы бон дӕр дӕр ӕй зӕгъдзӕн, ӕрмӕстдӕр горӕтты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы районты. Уыдон дӕр сты тынг ахсджиаг мадзӕлттӕ. Уымӕн та адӕймагӕн, ер куыд зӕгъон, иу хатт ма йын ӕй куы бацамонай ӕмӕ йын ӕй куы равдисай хӕсдары, зӕгъгӕ, уӕд ӕй бирӕтӕ ис ахӕмтӕ ӕмӕ ацӕуынц, мӕ афоныл сӕ фарста алыг кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕм ӕмбарой, уӕддӕр хӕсты никуыдӕм ницы фӕуыдзӕн, хӕст хӕстӕй баззайдзӕн, ӕмӕ уӕддӕр фидын хъӕуы. Мӕ уый дӕр у ахсджиаг фарста. Ер, куыд зӕгъыс, афтӕмӕй хӕстӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы фидын. Еры зонын ахӕм дӕнцӕгтӕ, уый баст сты нӕ сыхаг регионтӕм, республикӕтӕм. Иу хатт фехъуыстон уыцы хабар, уый газы хӕстӕ уыдысты ӕмӕ сӕргълӕууӕг сын ӕй ныххатыр кодта, кӕд ис афтӕ зӕгъын. Фӕлӕ стӕй куыд рабӕрӕг и, уый бынтон закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ скӕнӕн нӕй. Цы ӕууӕлты тыххӕй дӕр ма иу гыццыл радзур. Махмӕ ахӕм фарстатӕ нӕ уыди, мӕ гӕсгӕ нӕ уыдзӕн. Уымӕн мах уӕддӕр адӕймаг, афтӕ зӕгъдзынӕн, адӕймаг уӕддӕр у зондджын. Адӕймаг алцыдӕр зоны мӕ цыфӕнды къӕпхӕнтӕ дӕр куы агура, ома цыдӕр фарстатӕ йӕ хирздӕм ӕнцондӕр спайда кӕй уа, уӕддӕр уый сын нӕ бантысдзӕн. Ер цы дӕнцӕг ӕрхастай, уый дӕр раст нӕ уыди, закъонмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыди. Ӕз ма иу хатт зӕгъын адӕймагӕн, мах стӕм закъоны кусджытӕ. Ер хӕсджын ӕмӕ хӕс чи хъуамӕ хӕс кӕмӕй дарынц, уыдонӕн ер зӕгъон, Се хсӕн лӕууӕм мах. Уыдоны бартӕ дӕр, адоны бартӕ дӕр сты иу. Алчидӕр йӕхи фарстатимӕ нӕм ӕрбацӕуы. Уӕддӕр мах кусӕм закъонмӕ гӕсгӕ. Закъоны цы фыст у, уымӕй дарддӕр нӕ бон кусын нӕй. Мӕ адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара. Ома дӕу тыххӕй бафарстон, цӕмӕй адӕм дзурын райдыдтой, ома цы дзӕбӕх у, йе махӕн дӕр афтӕ цӕуын нӕу. Афтӕ ничи кӕндзӕн, уымӕн мӕ закъон ис, закъоны фыст уа, кӕд ног закъон рацӕуа, уӕд ӕвӕццӕгӕн иу дӕр цин кӕндзысты, нӕ зонын, фӕлӕ ныры бон ахӕм закъӕттӕ нӕй, стӕй мӕ гӕсгӕ нӕ уыдзысты. Цы ма бафтауын хъӕудзӕн Мӕдинӕ Ирва пъырыстыфты куыстмӕ? Фыццаджыдӕр иу хатт ма адӕмӕн зӕгъын уый, ӕмӕ афоныл бахӕстӕ фидут, онлайн-сервистӕй пайда кӕнут, ӕцӕгдӕр сты тынг ӕнцон, ӕмӕ уӕхицӕн зындзинӕдтӕ ма кӕнут. Уӕддӕр цыфӕнды уӕ рӕстӕг цас ивазат, абон нӕ цӕуын, райсом нӕ цӕуын. Ер адӕймаг гӕххӕтт нӕ службӕйы куы райсы, уӕд ын ис 5 боны афоныл ӕрбацӕуын пъырыстыфты службӕмӕ ӕмӕ бафидын йӕ хӕст. Кӕннод 5 боны фӕстӕ мах закъонмӕ гӕсгӕ нӕ бон у ӕххӕстгӕнинӕн бӕрц мин, зӕгъӕм, адӕймагӕй 1000 сомы, юридикон цӕсгӕмттӕй та 5000 сом. Уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн исполнительский сбор. Уый дӕр ма ивар у 500 сомы. Мӕ адӕймаг афоныл куы нӕ бафида, уӕд ын 1500 сомы бӕрц уыдзӕни. Мӕ уыцы 5 боны адӕймагӕн ис бартӕ ӕрбацӕуынмӕ, йӕ хӕс цы суммӕйы, уыцы хӕс бафидын. Кӕннод уымӕй фылдӕр ма ноджыдӕр фидын хъӕудзӕн, афоныл куы не рбацӕуа, уый. Бамбӕрстам. Бузныг дын зӕгъдзынӕн, Мадинӕ, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, райсом цы акци сараздзыстут, уым дӕр нӕ уацхӕстӕ уыдзысты ӕмӕ ма бӕлвырддӕр ноджы радзурдзыстӕм. Бузныг. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ абон.